Minute cha ya. Angyam, angyam. Taowa jinte i sheangpu teman phei Executive Secretary KBB, Pangjem Shaoshanpalan, tenyihpu konnyüopa, nyene, teman phei nyuma moiyange, ahngpa moiyange, aoyin aoshin pei teki, pa phikpulan aoshin pei teki, hüke ngohnang. 8 December 2024, Moiman Yopnok, Pa J Langpu Evangelist Retirement taitam, hipak 10 AM, sha hipak ngoipu wangnang. Number ja me, Kahwang ngao ja iyange yoplak Pa J Wangtin Pastor Langmeang Pumeinok. Topu shailak, namnolak Pa J Nokji Pastor Jenmenyu Pumeinok. Hem japong, Brigade A, MTC Choir, Brigade B, Jamnyu Pumeinok. 4, KBB mepu moiheman ngao, Executive Secretary KBB. 5, KBB te moiheman ngao, Pa J Langpu Evangelist KBB. Hem ja KBB staff, woilak Pa J Wangja. Jimjing jingne yoplak Pa J Pangwang, Principal, Mon Theological College. Konnyüolak, Reverend M Jemyu, Church and Evangelism Secretary, KBB. Ngaome, jamshe Kahwang wongtaopu, meiye shaolinpu. Toitam me yoplak, Ngompho Pastor Jangnyu Pumeinok. Sha taitam me ngohpu kih-e, Kahwang ngao ja iyange yoplak jingne she, nyüompa te hipak pha tamnang. Taitam me, pha ngohpu kih-e, yopshaowe tao, lai ken ja, ikene. Lampulan, tam range, kaphe pali, teyowe. Numan jing, hanghi, taowe Youngwanpa jing, Youngwanpa Jesu mepu shaoshanlak, yopoi pak, yakene. Yoppe tampupa nyüompa te mongmei yanang, nange yoppu kaiye tenyih teman moiman üyong taowe yanlak jingne she monghüm ngao itamnang. Sha taitam me yenang, hemloklak jingne she 74th KBB Ngengtip Choir lan-e hipak yu ngohnang. Imante pha tamnang. Tao tokphei me jim jing nyumpa tongpu nam noa yoplak jingne she tao tokphei me pha tamnang. Father, Inka President, Office Bearers, yo tenyihpu taitam me jimpu Kahwang te tinglakpu Kahwang kahtalan, taitam ngohpu kih-e, taowa topu namnolak jingne taowa hipak yahnang. Nang, taowe iye hipak yahlak jingne she tongme tamnang, sha teman MTC prayer me hem jaiha.